Ndiyabulisa mawethu, niyabuliswa kaloku ngumzukulwana kaNxele. Umando ndendondeli impungela zikaXhosa, usiqwenga nasengqungqumbana ngathi ngumthamendlela. Umanga ngam ndigaqile, umpondo zenyathi ziyazamazamisa kuba cela urhodlula kodwa hayi impundu zexanda ndizincamile indoda ziyazi bithanda amashilishini. Yes! Mandibulise Mzontsundu. Ndifuna ukuyenza ibe ncinci le ngxoxo ndiza nayo. Ndingavuya uba ngayi-5 minutes. Intsebenzo yokuvula imibono namathongo ibaluleke ngantoni? Ibaluleke ngesizathu sento yokokuba umntu nomntu unomprofeti ahamba naye. Umprofeti wakho ngamathongo wakho ka ulele. Amathongo wakho ayakuxelela uba ubomi bakho bubuyele emva, ubomi bakho bumi ndawonye, ubomi bakho bubheka phambili. Mandenze umzekelo. Ukuba uphuphe ufunda ibanga owawulipase ngonyaka ongawaziyo, masithi sele wade wabupase no-10 ngoku, kodwa uphuphe ufunda uStandard 5, awuphuphi useyunivesithi, uphupha ufunda uStandard 5. Laa nto intama into yokokuba ubomi bakho bubuyela emva, kuba bekumele uba kaloku ngokokurhala kwakho neminqweno yakho mosi unqwenela uba xa upase u-10 uye eyunivesithi. Kutheni ke ungazuphupha useyunivesithi okanye ekholejini? Le nto wena uzayawuphupha ufunda uStandard 5. Laa nto ke ngoku intama into yoba ubomi bakho bubuyela phi? Emva. Masithi uphupha unyuke endaweni enyukayo, wohlulakale phakathi naphakathi ungakwazi uqabela. Laa nto iyakuxelela into yokokuba izinto ozenzayo ebomini bakho azizukwazi ukugqibeka. Kuzawudingeka into yoba ezaa zinto zigqityezelwe ngabanye abantu ngoku ziqalwe nguwe. Wena uyaziqala wohlulakale phakathi, bathathe abanye abantu baqaqambe ngezinto zakho. Laa nto intanywa lithongo lakho. Iphinde kakhona ngokwathongo uwenziswe amasiko angalunganga. Yenzeka njani loo nto leyo? Abantu abangalunganga bayakwazi usebenzisa ezi zilwanyana thina sizisebenzisa njengezilwanyana ezibalulekileyo. Mandenze umzekelo wenja. Inja kwaXhosa irepresenta isinyanya. Now xa utyiwa yinja iluphawu lento yokokuba kukho into engalunganga, either oyenzileyo uyaphanishwa zizinyanya. Now imimoya emdaka iyakwazi ukutyisa ngenja. Wena wenze into nokokuba uzawuthi usile utywala okanye whatever ozabe uyenza, kuba usithi uzama urebuilda i-friendship between wena namanyange. Uzama urebuilda olanxibelelwano phakathi kwakho namanyange. Kodwa ngoku olanxibelelwano wena ulibuilda kuze imessenger erongo kuwe, kuba le inja ngalo mzuzu ithunyelwe imimoya emdaka uba mayizokuluma. Ndiyantsokotha ke ngoku. Ithetha ukuthi ke ngoku loo nto leyo, njengokuba thina ngoku sisithi nantsi intsebenzo yemibono namathongo. Le ntsebenzo yemibono namathongo iyakuhlambulula, ikunika amandla wento yokokuba zingenzeki uzoyisa iintshaba zakho ethongweni. Wakuzoyisa iintshaba zakho ulele. Nakubomi bamanyani uza kuzoyisa iintshaba zakho nokokuba zinamandla ngakanani. Nokokuba iintshaba zakho zinamandla ngakanani,
ukuba ukwazile ukuzoyisa emaphupheni soze zikwenze nto mfungunxele kaMakhanda, soze zikwenze nto. Ithi ke ngoku le nto make siye phaa kulanja bendisithi iyakuluma xa ungumntu onamandla osebenzisa ezintsebenzo unamandla. Xa isiza lanja uyayibamba nangezandla inja uyiqhawula intambo. Uvuka kwakho, vuka ulayite ikhandlela uthandaze phaa kulo uthi manyange sanuza kum ngendlela endingazukuyiqonda. Tata, uba ngutata wakho, tata yiza kum ngqo uthethe nam. Tatomkhulu umbize ngegama. Tatomkhulu ukuba unengxaki yiza kum. Bantu bakuthi bootatomkhulu bam boomakhulu bam ukuba ninengxaki yizani kum ngqo nithethe. Sanukundiza ngezinto ezizawufuna utolikwa uthetha kwelaa khandlela, kanti nasesifuthweni uzawuthetha ngokufanayo. Qho xa usizinja izokuluma yibethe, usebenzisa igama ke elinzima, but yibethe uyivuthulule nokuba sekusithwa nguNomasinana izinje. Ukuba ukwazile ukuyohlula ethongweni ugqibile, suvuma utyiwe kwayinja xa ulele kuba zikhona ezithunyelwa imimoya emdaka. Then ke ngoku wena cengana nabakuni into yokokuba sanuza kum ngezinja. Ukuba niza ngezinja mna ke ndayitya. Ukuba niza ngezinja kum ndizazibetha ndizibulale. Ukuba ke xa ndizibulele ndabe ndibethe nina baboni uba mabathini kuba akho mfuneko yobatatomkhulu xa kufuna uza kum uze ngenja. Yiza ungutatomkhulu kum kuba ndizawuyazi njani xa kusizimoya omdaka. If kuzawuzinja kum izondiluma ndizawuyazi njani xa ingimoya omdaka. Ngoko ngokwazi umsebenzi funeka laa nje uyibethe uyivuthulule phaa ethongweni. Ish, andivakali. Enye nto ndiyithethayo ke ngoku ukubaluleka kwezi ntsebenzo kusekubeni into yokokuba kukhusela wena ungenziswa izinto ezingalunganga kuba imizi emininzi iphelile njena igqitywe kukuba umntu uthi ndiphuphe utatomkhulu esithi, ndiphuphe umakhulu esithi, kanti ngalo lonke elo xesha la maphupha eza ngemimoya emdaka ayingomaphupha ahlambulukileyo. Ngezi ntsebenzo ke ngoku siyawahlambulula amaphupha, sigxothe imimoya yabantu ababengalunganga mayishenxe kuze imimoya yabantu abahlambulukileyo kuwe bakugayide indlela omawuphile ngayo. Inoba ndiyavakala mandiyivaleke le nto ngelithi kangangendlela ithongo elibaluleke ngayo. Jonga umntu sethwasa. Ukuba igqirha lakho libe ithongo lakho liyaphumelela igqirha wena oba kubomi bume ndaweninye. Masithi ngumkhwetha uphupha kusithiwa ngohlanjwa kumthombo othile ophezu kwentaba. Igqirha lisuke ngokulona lithathe umkhwetha elimthandayo liyokumhlamba kulaa mthombo ubuphutshwe nguwe. Eza ntsikelelo bezizawufunyanwa nguwe zifunyanwe ngulaa mkhwetha uthandwe lela gqirha. Maxa wambi lisike lihambe lona igqirha liyohlamba kulaa mthombo lo bekuthiwe wena mawuhlanjwe wena kuwo. Ngolo hlobo libiwe ithongo lakho losetyenziswa ngomnye umntu waphumelela ngalo obakho ubomi wena buregeke. Yiloo nto ke kwalapha emathongweni xa usebenzisa le ntsebenzo yethu ke isenokukunceda ekubeni into yokokuba ungaxhomekeki kakhulu egqirheni. Akusabalulekanga ngoku kwiprocess yokuthwasa igqirha libalulekile kuba awunawuthi uyinkwenkwe ngomso urhalela uba yindoda ungakhange uphathwe ngamadoda. Yavakala awunothi uyinkwenkwe ufuna ukuba yindoda
ukwazi ukuyoba indoda uqakatha amadoda. Ithetha ukuthi ke ngoku awukwazi ba ligqirha uqakathe amagqirha. Ungumkhwetha awunova ube ligqirha uqakathe amagqirha. Kunyanzelekile into yoba udibene namagqirha akubeke bugqirheni. Kodwa amathongo ekufuneka uwalawulile egqirheni lakho kufuneke uwahluze uba apho ndiboniswa khona izinto ezinokundiphumelelisa mandingazisheri negqirha lam. Igqirha lam mandishere izinto ekufuneka lindenzele zona ukuqhuba intwaso ikwazi ugqibeka. Ngumzekelo lo ndiwenzayo kwaye andixolele amagqirha angathi ndithi enza loo nto. Ndenza umzekelo ukuba likhona eliyenzayo loo nto hayi kodwa maliyeke imbi. Ukuba likhona eliyenzayo loo nto ndiyacela maliyeke imbi kakhulu. Umuntu othwasayo makasetyenzwe ngamathongo wakhe ade ayigqibe intwaso angabiwa amathongo wakhe. Njengokuba amathongo eprofeta ubomi bakho, enye into ebalulekileyo isebeni yokuba ndakukunika le khombo kufuneke uqalise ukuba nemehlo elibukhali lokurida izinto ezenzekayo ebomini bakho kuba wayisebenzisa nje le khombo buzawujika ubomi bakho nezinto uzawuzibona ngenye indlela kuba le khombo yeyokukukhulula emoyeni. Wawukhululeka emoyeni ufumana ulonwabo ayahlambuluka namathongo. Uyakwazi unxibelelana ngendlela ehlambulukileyo nabantu bakuni abangasekhoyo kuba siyakudinga la nhlambuluko iyadingeka ukuze ube uzawunxibelelana ngendlela eyiyo nabantu abangasekhoyo. Ukuba unxibelelana nabo la nhlambuluko ingekho uyakuwenza amasiko abe luthotho kodwa umzi wona uphele. Uwenza amasiko abe luthotho kodwa izigulo ziwunqunqa umzi. Yintoni ingxaki? Isebeni into yokokuba nibotshwe emathongweni. Sithi ke ngoku thina masiqhawulele la matyathanga abophe amathongo wethu. Masiwaqhawulela amatyathanga abophe amathongo wethu. Amathongo wethu ahlambuluke khona ukuze abantu bakumakuthi abalela ukuthula basigayide ngendlela eyiyo kwizinto emasizenze. Sikwazi into yokokuba sikufumane esikufunayo, sikufumane nokusifaneleyo. Kangento yokokuba ndiye ndithi xa uthengele khombo ukwezinsebenzo thethe kwela khandlela uthethe pha esifuthweni uba enikubekele mna manyange makuze kum kungazi komnye umntu. Ulithethe uliphindaphinde lo gamba manyange enikubekele mna makuze kum kungayi komnye umntu. Ndiyakuthembisa zonke iintsikelelo ezibekelwe wena ziza kuza kuwe ngqo. Soze ziye komnye umntu. Ndifunga unxele kaMakhanda iintsikelelo zakho zizawuza kuwe. Amathongo wakho aza kukuxelela ngqo uba ubomi bakho bubheka ngaphi. Xa le khombo uyiodile ndiza kukuxelela ke ngoku into yoba yisebenzise kanjani nezinto eziza kwenzeka ebomini bakho eziza kukuxelela into yokokuba le khombo iyasebenza okanye ayisebenzi na. Cama.